بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат да биле, бюгюн кюнюбюзню да башлайбыз, Аллах айтса. Бюгюн бизни бла Аллахны келечисини, саллаллаху алейхи ва салламны, хадиси. Суфьян ибн Абдиллах ас-Сакъафи айтханды: Келдим да мен Аллахны келечисине, саллаллаху алейхи ва салламгъа, айтдым: «Меннге исламны юсюнден бир зат айт, сенден башха кишиге соралмазлыкъ затыма». Ол сагъатда Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтды: «قل آمنت بالله ثم استقم». Айт, деди, мен Аллахха ийнандым, андан сора тюз джолну тут. Ма бу эки сёз, айт, мен Аллахха ийнандым, андан сора тюз джолну тут деген сёзлени айтды бу сорууна Суфьян ибн Абдиллахны ас-Сакъафини. Бу къысха болгъанлыкъгъа, бир да магъаналы, бир да уллу, терен сёзлелле. Динни джыйгъан этелле. Биринчи, Аллахха ийнандым деп айт дегени, толусу бла Аллахха ийнан деген магъанагъа киреди. Сёзюнг бла айтып къойгъан бла тюл, алай а джюрегинг бла да кереклисича Аллахха, эм да иманны ол бир фарызларына да ийнан да, андан сора тюз джолну тут. Тюз джолну тут дегенни магъанасы уа неди? Ол борчларынгы эт, харамдан да кесинги тый. Борчларынгы эт, харамдан да кесинги тый деген магъанагъа кирген этеди. Уллу Аллах субханаху ва тагъала сыйлы китабында айтады: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». Кертиси бла да, дейди, кимле айтхан эселе: «Бизни патчахыбыз, бизни бийибиз, бизни Раббубуз Аллахды», — деп, андан сора тюз джолну тутханла, дейди, алагъа мёлекле тюшелле. Алагъа мёлекле тюшелле, аланы аджаллары джууукълашса, аланы джанлары чыгъа тербесе, мёлекле тюшелле, дейди. Мёлекле тюшелле да айтхан этелле: «Къоркъмагъыз, къоркъмагъыз, не да мыдах болмагъыз. Къууаныгъыз, алай а къууаныгъыз, джандет сакълап турады сизни. Ол сизге къуралгъан, сизге айтылгъан джандет сакълап турады», — дейди. Кимге? Ким «Мен Аллахха ийнандым» деп айтхан эсе, андан сора тюз джолну тутхан эсе. Ай, аузу бла айтып тохтап къалмагъанды, джюреги бла ийнандым деп тохтап къалмагъанды. Экинчи шарты неди? Ол тюз джолну тутаргъа керекди. Джюрекде иман, ауузда сёз адамгъа хайыр келтирлик тюлдю, экинчи шарты болмаса, ол тюз джолну тутхан. Аллахны келечиси хадисинде айтды: «Айт, мен Аллахха ийнандым, андан сора тюз джолну, хакъ джолну тут», — деп. Тюз джолну, хакъ джолну тутхан ол Аллахны борчларын этип, Аллах харам этген затдан кесин тыймакълыкъды. Аятда да аны айтады да, ким ол сёзлени айтып, ол ишлени этип, ёлген сагъатында мёлекле келип айтадыла: «Къоркъма, мыдах болма, алай а къууан, ол сеннге буюрулгъан, сеннге айтылгъан джандет сени сакълап турады», — деп. Кертиси бла, джандетге тюшерге излеген адам къуру сёз бла тохтап къалмай, хакъ джолну да тутаргъа керекли болады да. Аллах бизге ол насыпны берсин. Ким Аллахха толусу бла ийнанып, хакъ джолун тутуп, буйругъун этип, харамындан да кесин ким тыйып тургъан эсе, аладан болургъа Аллах бизге ол насыпны берсин. Бизни джаныбыз чыкъгъан сагъатда мёлекле келип бизге: «Къоркъмагъыз, къыйналмагъыз, мыдах болмагъыз, къууаныгъыз ол сизни сакълап тургъан джандетлеге», — деп къууандырырча, ол хапар бла бизге мёлекле келирча, ол адамладан болургъа да Аллах кеси насып берсин.